بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай, иншааллахӀ, Китабут Тавхьида, Дела цхьаъ вар дуьйцучу тӀаьххьара дакъа хьаоьцур ду вай тахана, тахана 50-гӀа долу дакъа ду-кх тахана вай дуьйцуш. Яра доцца, совнах тӀех хӀуманаш хьеха а ца деш, и коьртдерг вай маттах кхеташ болу, вай къоманна оьшуш долуш долу хӀума хьахдеш, Дела цхьаъ вар дуьйцуш дара-кх вай. ТӀаккха яра вай хӀинца кхул хьалха йина йолу дарсаш меллаша а вай YouTube канал чохьа, оцу плейлист чу ма ваьллехь, цу чохьа уьш меллаша йолуш ю шуна. ТӀаккха яра нохчийн маттахьа доцца Ӏеламчу наха бохуш дерг хьагул а дина, и цунаха цхьа коьртдерг дуй, иза хьаха а деш, хьадахьаш дара вай яра. И тӀаьххьара яра жайна дӀадерзош вай хьахдеш дерг хӀун ду, и Дела, АллахӀи вазалла хьахор ду вай. АллахӀи вазалла хьахор ду вай. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة». АллахӀ Дала боху: «وما قدروا الله حق قدره». АллахӀана хьакъ долуш цунна, хьакъ дӀа ца делира цара, боху, АллахӀи. Долуш долу хьакъ дӀа ца делира цара АллахӀи. АллахӀ вазо ма-веззара ваз ца вира цара, боху ду иза. «والأرض جميعا قبضته يوم القيامة». Шайна хууш долушшехьа, къемат дийнахьа АллахӀ Дала я стигалш, латтанаш а шен кера дӀахьарчор дуй хуушехь, къемат дийнахь. Оццул веза ву АллахӀ. И хӀун боху ду, и латтанаш, стигалш а цунна куьйга цо дӀахьарчош ду боху ду иза къемат дийнахь. Ткъа оццул и АллахӀ веза хилча, АллахӀ оццул воккха хилча, цунна хьакъ дӀадала деза боху ду иза. Ибн МасӀуда дуьйцу-кх Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа жуьгти мол веара аьлла. Жуьгти мол веана, цо элира-кх: «Я Мухьаммад, тхуна карадо тхайн Дала доссийна долу жайни чохьа, къемат дийнахьа АллахӀ Дала стигланаш цхьана пӀелг тӀе хьалааййийр ю, латтанаш вукху пӀелг тӀе хьалааййийр ю, диттанаш вукху пӀелг тӀе хьалаайдийр ду, хиш вукху пӀелг тӀе хьалаайдийр ду, седарча вукху пӀелг тӀе хьалаайдийр ду. Кхин дӀа долуш долу мел долу хӀума а вукху пӀелг тӀе хьалаайдийр ду. Цул тӀаьхьа: «فيقول أنا الملك», эр ду АллахӀ Дала. «Со ву шуна тахана эла. Со ву шуна тахана паччахь», эр ду сийлахь волчу АллахӀ Дала мел долу халкъе, и мел дерг а шен цхьана куьйга чу а лаьцна. «فضحك النبي عليه الصلاة والسلام», оцу молло иза аьллачул тӀаьхьа Делан Элча велавелира боху. «حتى بدت نواجذه». Кхеланаш гучуйовллалца чӀогӀа велавелира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дуьйцуш долу къамел хазделла. «تصديقا لقول الحبر», боху Ибн МасӀуда. Цо деш долу къамелан мукъарло еш велавелира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «ثم قرأ رسول الله عليه الصلاة», цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сурату Зумар чуьра и аят дӀадийшира боху: «وما قدروا الله حق قدره». Да АллахӀан догӀуш долу хьакъ дӀа ма ца дели цара. Иза вазвар тӀехьа, «والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه». ТӀаккха стигалш, вай латтанаш, цунна керахь дӀахьарчина, цунна керахь хир долуш къемат дийнахь. ТӀаккха цунна керахь хир долуш, «والسماوات مطويات بيمينه», иштта стигалш а дӀахьарчина цунна керахь хир долуш. Долушшехьа, хьакъ долуш ваз ма ца ви цара, цунна хьакъ дӀа ма ца дели цара аьлла, син Делан Элчано и аят дӀадийшира боху цунна. Цо деш долу къамеланна мукъарло еш дуй. Ткъа и риваяташ Муслим чохьа, и риваяташ тайп-тайпана еана, цо пӀелг тӀе хьалааййийр йолуш йолу шен халкъах хӀуманаш юй, масалан, цхьайолчохь лаьмнаш цхьана пӀелг тӀе дуьркур ду аьлла, тӀаккха иштта дешнаш хуьйцуш деана и хьадис, амма и хьадис вайн ма хаари, билгалла бух болуш Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза. Кхечу риваят чохь Ибн Ӏумаро дуьйцу, Сахьихь Муслим чохь йолуш йолу риваят ю яра: «يطوي الله السماوات يوم القيامة», къемат дийнахьа сийлахь волчу АллахӀ Дала стигалш дӀахьарчор ю боху. «ثم يأخذهن بيده اليمنى». Цул тӀаьхьа шен аьтту куьйгацани хьалоцур ю боху цо и стигланаш. Цул тӀаьхьа цо эр ду боху: «أنا الملك», со ву шуна паччахь аьлла. Со ву шуна паччахь. «أين الجبارون؟» Мичахь бу уьш? И баккхий паччахьаш мичахь бу? Зулам деш хила болу, нахана гӀийла еш хила болу паччахьаш мичахь бу? «وأين المتكبرون؟» И куралла еш хила болу нах мичахь бу аьлла, эр ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ثم يطوي الأرضين السبع ثم يأخذهن بشماله أو بيده الأخرى». Кхечу риваят чохь ма-дарра. Шен аьрру куьйгацани я вукху куьйгацани аьлла деана риваят чохьа, цо латтанаш куьйга а лаьцна, латтанаш, ворхӀ латта куьйга а хьарчийна, ثم يقول: أنا الملك، أنا الملك, со ву паччахь, мичахь бу и паччахьаш? Мичахь бу и шен дуьне керахь ду бохуш хила болу паччахьаш, нахана гӀело еш хила болу? Мичахь бу и куралла еш хила болу нах, эр ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цу хьокъехь еана, и АллахӀан дозалла дуьйцуш, дуккха а риваяташ Ибн Ӏаббасигара деана ду, и стигаланаш, латтанаш вовшах тоьхча, АллахӀан керахь, АллахӀан керахь уьш вовшах тоьхча, иза буьртигал бен шайн кер лаьцна болу, аша цхьаммо буьртиг кер лаьцча муха хир дара, оццул бен яц иза АллахӀан керахь аьлла Ибн Ӏаббасо. ТӀаккха Ибн Джариро дуьйцу шен тафсир чохь: «ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم». ВорхӀ стигалла курсин хьалха, АллахӀан курсин хьалха, дирхӀамаш, 7 дирхӀам муха хир дара хьан керахь, иштта бен дац боху. Я 12 юкъе охьакхуьссина, 12 юкъе охьакхуьссина, 7 дирхӀам бен дац, санна бен дац, то есть оццул жима ду иза боху ду иза. Амма и курси я АллахӀан Ӏаршан хьалха, до эрна аренахь охьакхуьссина чӀуг муха хир яра, пустынехь охьакхуьссина чӀуг муха хир яра, иза санна бен дац аьлла курси Ӏаршан хьалха. ТӀаккха Ибн МасӀудо дуьйцу: «بين السماء الدنيا والتي تليها 500 عام». Вай стигалий, цунна тӀех йогӀуш йолу, цунна лакхахь йолуш йолу стигалан юкъахь 500 шарахь баллал некъ бу аьлла-кх Ибн МасӀудо. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу хӀора шина стигалан юкъахь 500 шо баллал некъ бу аьлла цо. «والسماء السابعة والكرسي 500 عام». И ворхӀалгӀа йолу стигалний курсиний юкъахь 500 шарахь баллал некъ бу аьлла цо. «وبين الكرسي والماء», цул тӀаьхьа оцу курсин тӀехула хи ду, оцу хинний курсин юкъахь 500 шарахь баллал некъ бу. «والعرش فوق الماء». Цул тӀаьхьа и Ӏарш оцу хин тӀехь ду, аьлла цо. «والله فوق العرش». АллахӀ оцу Ӏарш тӀехь ву, аьлла цо. «لا يخفى عليه شيء من أعمالكم». Ибн МасӀудин къамел ду кхера. «ولا يخفى عليه شيء من أعمالكم». Аша деш долу милла хӀума а ша оццул лекхахь волушехь, шу, аша деш долу цхьана хӀуманах цхьа хӀума къайла ма ца долу цунна гергахь аьлла. Мел долу хӀума хууш ву боху ду иза. ТӀаккха иза Ибн МасӀудин къамел ду. Ӏаббасу ибн Ӏабдул-МутӀалибу дуьйцу: «هل تدرون كم بين السماء والأرض؟» Шуна хаий, вай стигланний, вай латтаний, хьалхара стигланий юкъахь мел меттиг ю аьлла. «الله ورسوله أعلم», элира бах цо хаттар деллачул тӀаьхьа бехачара. «بينهما مسيرة 500 سنة». Вай хӀинца ма дешнарг ду кхера. Иштта хьахдина цо, хӀора стигланна юкъахь 500 шарахь баллал некъ бу бохуш. «وبين السماء السابعة والعرش بحر». ВорхӀалгӀа стиглан лакхахьий Ӏаршан юкъахь хи ду аьлла цо, тӀаккха оцу хи лахара дуьйна дӀа лакха хьалаволучу оцу хинна 500 шарахь баллал некъ бу аьлла цо. «والله سبحانه وتعالى فوق ذلك», АллахӀ цу мел долу хӀуманна тӀехь ву аьлла цо. «وليس يخفى عليه شيء من أعمال بني آدم». И Адам тӀаьхьенах болуш болу, оха дуьнен тӀехь болуш болу, мел болуш наха деш йолу Ӏамалах цхьа хӀума къайла долуш а ма дац АллахӀан гергахь. Абу Давуда деана хьадис ду иза. ТӀаккха оха риваят чу хьахдина дерш, оха хьадис чу хьахдина долу хӀуманаш, уьш Ӏелимнаха хӀунда далош ду? И АллахӀан дозалла дуьйцуш далош ду иза. АллахӀан халкъ дуй, цо кхоьллина долу халкъ. Масалан, вай стигал ю, вай стигланний, шолгӀа стиглан юкъахь йолуш йолу меттиг, цул лакхахь йолуш йолу юкъа меттиг. И стигланаш, курсийн хьалха и стигланаш оццул бен ца хилар. Цул тӀаьхьа и курси Ӏаршан хьалха жима хилар. ТӀаккха АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. И стигланаш, латтанаш къематдийнахьа АллахӀ Дала цхьана куьйге дӀа а хьарчийна, цунна буйнахьа хӀумма а доцуш агӀор кӀеззиг уьш хилар. И гойтуш хьадисаш ду ерш. И сийлахьчу АллахӀ Дала цунна хьакъ, цунна дозалла муха дийр дац, иза ваза муха вийр вац, цунна халкъ оццул доккха хилча, цунна цо кхоьллина долу халкъ оццул доккха хилча, АллахӀ ваза муха вийр вац аьлла, лайшана хьехам бу окху хьадисаш тӀехь. Лайшана хьехам бу окху хьадисаш тӀехь, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела Дала дина а ма дуй иза, цара кхоччуш агӀор АллахӀан хьакъ дӀа ца делла. «أتدري ما الله؟» аьлла цо. Хьуна хаьий Ӏе хӀун дуьйцу? АллахӀ мила ву хаьий хьуна аьлла-кх цо. Цунна хьакъ дӀа ца луш цхьаммо шафаӀат хьуна тӀекхача, АллахӀигара шафаӀат дехнера ша аьлла. Аьлча, хьуна Ӏе хӀун дуьйцу хаьий хьуна аьлла цо. Суна тӀекхачархьама АллахӀига шафаӀат муха доьху? То есть хӀун боху ду, то есть и хьакъ долуш дац иза. АллахӀ веза ву, муххале а шен гола АллахӀига шафаӀат деха дезаш ву хьо аьлла цо. То есть АллахӀ АллахӀ, шафаӀат керахь дерг АллахӀ ву аьлла цо. ТӀаккха: «أتدري ما الله؟» аьлла цо. «Хьуна АллахӀ мила ву хаьий хьуна?» аьлла. Цунаха АллахӀан хьакъ дӀадала дезаш ду. АллахӀ вазо везаш ву. АллахӀан сифаташца АллахӀ вовза везаш ву. ТӀаккха АллахӀ вовза волавеллачул тӀаьхьа лай вуй, АллахӀ вовза волавеллачул тӀаьхьа иза цунна муьтӀахь ца хила йиш яц. Цо ламаз кӀел дита йиш яц. Цо хьарам хӀума дан йиш яц. Цо ша къайлахь волуш, гучахь волуш цхьатерра хила везаш ву иза, АллахӀан хьакъ долуш иза кхераш хилча. «أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك», аьлла Делан Элчано. Ахьа баккъалла хьуна АллахӀ вевзанчул тӀаьхьа, ахьа Ӏибадат дийр ду хьуна хьайна АллахӀ хьагуш санна. Хьайна и гуш вацахь а, хьо цунна гуш вуй хууш дийр ду хьуна ахьа иза. Аьлла Делан Элчано, уггар лекхара ихьсан олуш долу Ӏибадат ду-кх иза. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? АллахӀан хьакъ девзинчул тӀаьхьа лай я, цунна муьтӀахь хир ву шуна. Цо аьшпаш буьттур бац шуна, цо зина дийр дац шуна, цо хьашт доцу хӀума а дийр дац шуна, цо эрна хан йойур яц шуна, цо эрна хан йойур яц шуна, цо нахана юкъахь питана дийр дац шуна. Иза АллахӀан некъа тӀера ара а вер вац шуна, Делан мостагӀашна юкъа а гӀур вац шуна, Делан динна дуьхьал тӀом бийр бац шуна, АллахӀ вевзина волчо. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина ду иза, АллахӀ вазо веза вай, АллахӀан хьакъ дӀадала деза вай, жуьгтех тера хила йиш йолуш дац вай. Жуьгтех тера хила йиш йолуш дац вай, цундела Дала: «وما قدروا الله حق قدره», ма аьллий, цара хьакъ дӀа ца делира АллахӀан дозаллан. АллахӀ вазо ма везара, ваз ца вира цара, аьлла, АллахӀ Дала доссийна аят ду и Суратул Зумар чохь. Цундела шайна иза мел веза ву хуушехь, шайна иза мел воккха ву хуушехь, цунна хьакъ дӀа ца делира цара, боху АллахӀ Дала. Жуьгтех тера хила йиш яц вай, цундела вай Делах кхера дезаш ду вай, Дела вовза везаш ду вай. Вай хьакъ долуш Делан лай хила дезаш ду вай, вай цу хӀуманна дуьхьа кхоьллина а ду вай, АллахӀ Дала шен лай хила, шена Ӏибадат деш аьлла кхоьллина а ду вай. Кху тӀехь, иншааллахӀ, окху Китабут Тавхьид хьокъехь долуш долу, тавхьид, Дела цхьаъ вар дуьйцуш долу жайна вай тахана чекхдели, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.